día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Mba'éichapa, mba'éichapa ñaime joaitemi hína péina pene angirũmi pende saluda jeýma. Maiteípa lo mitã, maiteípa ryke'ykuéra, maiteípa ore renduharakuéra, maymáva penemyangekóiva péva ko programa rupive hína Pastor Emilio Vázquez oñe'ẽ peẽme hína. Mba'éichapa? Péina jajapo jeýma ñane rembiapomi hína. Jarekógui ñeporandu ha mba'e ha entonces ja ñambohováita jahávo chupe ñane ñe'ẽ teetépe. Mm. Ka'arymi ha Torá. Ha ñane programa. Mba'éiko jaha hese? Mba'éiko ñañemyangekoimimíva hína ko ñande apohare ñe'ẽ jeporekávo, tepa ñañemyangekói ñande jajaposéva nde jajapo hag̃ua. Mba'eichaitépa hína upéva? Pe Ñandejára Jaguéngo oreko pe ikuatiañe'ẽmi ha he'i ñande upépe mba'épa jajapova'erã hína ryke'ykuéra. Ha upépe jeýnte oĩ la ñande jaikuaaséva. Agradeceteĩngo peẽme la pemba'eporandu ha este upe mba'eporandu ko iñimportante. Naenteroi voi ko oikuaapaite voi, che ko ndaha'éi la aikuaapaite, nda'éi voi la aikuaapaiteha ajépa. No, entero jareko jey la ñane maestro, ha enterovéva ikatu jareko capacidad ja'aprende hag̃ua, ñañemoaranduve hag̃ua. Oĩetéma upéicha. Jagueta péva un poko'i. Oĩete. Ha'éva. Jahechami mba'e ojareko hína ave. Ñande programa oho hína yvytupepóre og̃uahẽ peẽme a través de Radio WhatsApp. ¿Eh? Radio WhatsApp la tema hína. Muy bien. Mba'eichagua upéva he'i Ohenói lo mitã oporandu, Mba'éiko pastor, mba'éiko moõ opyta la nde, mba'éiko hetáiko tenés la equipo la péicha ijapo hag̃ua la radio guasa la programa. Naikotevẽiko, ndéiko aikotevẽ peteĩ teléfono ha peteĩ este mesami emoĩ hag̃ua la nde teléfono ha la nde bibliakuéra nde la eikotevẽva. Ha nde salomi. Ijárõ nde ti micrófono'i ti auricular ha upépe jajapóma la radio WhatsApp. Ay, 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 ndegatáivo ndepagamo'ãivo upépe hína mensual mba'evete iporãiterei ningo aja la jahupytymi mba'e jareko pe jaguapy pe puhoe radio-pe. Ha pe Micrófono renondépe ha ñañe'ẽ ha ñanerendu lo mitã hína ndaivaimo'ãi oĩ umba'apo upe ko ehe'ỹi la bolsillito'i. Ndaha'éi lo mitã mba'e he'i nde na'ãme oho tanto hína nde radio hepyrã mba'e paga hag̃ua ti uno dos hora upépe otra cosa. Ay, ay, ay. Maymáva oñe'ẽ peẽme Pastor Emilio Vázquez la Congregación Remanente de Israel, Paraguay. Jaha ñane ñeporandúpe, añe'ẽmbareíma hína. Mba'e piko hína la tema ra'e? Ah, bueno, chéngo pyko kueheve ha'e, ha iporã ko ahí la, upearã jajapo la programa aje. La ndajajapo ha nañanerendumo'ãi lo mitãiko ma ajapo ahí. Che jeýnte ahí la, mba'e piko ajeplaeimia hína. No oporandúpy hikuái la chéngo ha'épy la Santa Cena, la Cena Pascual una vez al año. Ha upéva la nahesakãi ra'e lo mitãme la pe Yahshua orresucita Shabá upéva opillavemiéma he'i upéva ja orrekonoséma. He'i ku ja arrekonoséma he'i péro la oforsa'ívitia chupekuéra la upe cena, Santa Cena he'ingo denominación cristiana-pe, Santa Cena. Bueno, ha jaipurúntena upe oñentende hag̃ua mba'épa la ja'éta hína aja. Chéngo pyha'ékuri upéva una vez al año ha jaexplikapa porã hi'árigui. Pero bueno, he'íva ku lo mitã, ápengo a'i roguerekóti versículo ha oréngo rorrefutase upéva. Rohechakase nde la ndaha'eiha la una vez al año-nteha porque ha che pyha'e una vez al año ha nunca ndojejapói domingokue. Ha'e kuri, ajépa. Ha péva ndojokupyty porãmbái lo mitãku'áre va ko cinto. Ha este orukáma che aja hikuái la iversículo, la moõpa oĩ la Biblia la che ajavyha ha iporãite'i jaheka, jalee, ko'ág̃a amaña hese, jahete ku la ñaanalisárõ aja la tuichaitei ajavy hague ja. Pero mientras que che la único ha'éta peẽme ryke'ykuéra, hermanos evangélicos, este mientras que nape'estudiái ha napentendéi las festividades bíblicas, napentendemo'ãi heta mba'e la péicha péichante. Porque las festividades bíblicas ngo ojerrespetárõ al pie de la letra, la Santa Cena o la Cena Pascual en ninguna vez se, se ha hecho un domingo, sino lo que se recuerda siempre mba'éa, mba'e la ñanemandu'a la domingo la exactamente bikurín, la primicia. Pero ndaipóri ndikatúipy la ere no Santa Cena ojejapo kuri domingo, domingo ojapo va'ekue ndaipóri registro allá la domingo ha porque no coincidíriko la calendario bíblico re upéva. Mba'éichata, chéngo la nantendéi mba'éichata la oroviáma la, bueno, ya che orresucita chava he'i. Bueno, oĩma, arreconoce he'i. Ha entonces la nde reconocérõ la Yahshua, ñande Salvador orresucita hague sábado ha ndaha'eiha la domingo, mba'éreta nde remoinge jey la Santa Cena la domingo? Mba'e eremína che upéva roike'y mba'e mba'eichagua pomelo ári upéva. ¿Mm? Nantendéi che upéva. Este, mba'éicha nde, bueno, oĩ porã, apilláma por la escritura, ndaha'éi ra'e domingo ha'e la orresucita, orresucita ra'e chava, tercer día omano, miércoles orresucita este sábado allá, oĩ porã upéva. Pero la naneconvencéi a la Santa Cena, o sea, la, la Cena Pascual, que eh, no fue domingo, ¿verdad? O sea, que se siguió haciendo los domingos, por lo menos la eporandusea. Upévare la eruka ko'ã texto bíblico. Ha bueno, ha ja ñaanalizar algo upéva mba'épa ha ja. Che ko aclarante ahí mba'épa la oiko haguépe. Este, jahechami. Revisar he'i eh, Hechos 27. Eh, Hechos 7, 20. No, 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 no. Hechos 27. Oĩ porã, Hechos 27. Este, jahechamína. Hechos 27. Péango oho hese ipuku'i péa, pero Hechos 27 nte ha'ekuéra la oipota maña porã hese he'i el primer día de la semana reunidos los discípulos para partir el pan, Pablo le enseñaba a, habiendo de salir al día siguiente y alargó el discurso hacia la medianoche, versículo 8. Ah, ok. La, la cosiete la botada mañana. El primer, ah, el primer día de la semana, la domingo, vivo, hína. Ana, ave hína, eh. El primer día de la semana, reunidos los discípulos para partir el pan. Pépe ko hína, eh, péa la ñanemokañýva vio hína. Eh, o sea que pépe acepta la Yahshua orresucitáma hague la eh, sábado allá. Pero ápe la problema peẽ peseguise pejapo la Santa Cena los domingos, porque ápe he'i que la discípulo-kuéra oñerreuni hague ha ojapo la Santa Cena domingo. Péva la pene pregunta, los hermanos evangélicos. Y bueno, jahechamína. Jaaclaráta ko upéva. El primer día de la semana. Mba'e día la primer día de la semana? Domingo, oĩ porã upéva. Reunidos los discípulos para partir el pan. Ápiko he'i ojapo hag̃ua cena pascual. Aporandúne vaya. Péa che, che aipuru hína ko'ág̃a Reina Valera porque Reina Valera py la oenvia che hikuái la versión aja. Este, y ikatu hag̃ua che jaexplica. Ha che aporandu ko'ág̃a. La eh, ápengo he'i el primer día de la semana reunidos los discípulos para partir el pan. O sea, ahí dice para la Santa Cena o dice para la cena pascual o la cena de la Pascua o dice Pésaj. Nde'íri para partir el pan he'ívo. O sea, ha'ekuéra oñerreuni ha opa rire la reunión, ha'ekuéra siempre ocelebra peteĩ eh, tembi'u ojapóti despedida o despedi la chava he'ive, la sábado, oike okuarahy. Oĩ otra cosa los muchachos ápe peẽ napentendéi, penderesarái mba'e peẽ porque péa che aexplica kuri pe jakonta hag̃ua la tres día y tres noche la resurrección del Masías. Mba'éicha ja'e kuri la día en, en, en la Biblia. Oike ove kuarahy oñepyrũ peteĩ día, oike pe kuarahy al otro día. De puesta del sol a puesta del sol. Así mismo es. Kuarahy oikévo oñepyrũ la día. Ha kuarahy oikévo opa upe día. Ha ápe ñaanalizami la ja, ja, ani ñandesarái pe detalle. A veces ñandesarái ha jakañy. El primer día de la semana. Bueno, jahechami original-pe. Original-pe he'i eh, 27. Eh, la ñande la ñande Biblia eh, ñande Biblia israelita-pe, ta'e original-pe. Original ha'e ko che, pero la, la original ha'érõ ko ja ambotuichaiteíma aĩve. No, la Biblia israelita-pe la ha'ese. Upévape ko ojekopia porãve mie ko'a ko Reina Valera-gui heta datos ve jareko upévape. Heta datos más originales ha'ese ko hína. Péva ko ajeja'o jey. Ah, péva ág̃a ajeja'o jeýta hína ha'e haguére péva. Ha dicho sea de paso naiporãingo la jaidolatra la versión 1960 la upéva he'i ante la ovalea he'i. Que heta mba'éve ikatu ñanemokañy upéva hína. Pero upéva otro tema hína. He'i ave, Biblia israelita, el primer día después del Shabbat, cuando estábamos reunidos para comer, a ver, esa, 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 a ver, lo cambiamos la tema. La mba'épa la he'iséa hína ja. Ápe Reina Valera pe he'i para partir el pan, upépe lo mitãme omokañýma, héẽ, he'i Santa Cena he'i partir. No. Lo que está diciendo ahí para hacer una comida después del Shabbat, mba'e hora opa la Shabbat, kuarahy oikévove. En qué día? ¿Mm? ¿Qué día? Sábado ka'aru oikévove kuarahy opa la Shabbat. ¿Mm? Entonces, sábado ka'aru hína péa, kuarahy oikévo. Ha'ekuéra oñerreuni he'i. Quiere decir que upe ambogue oimo'ãi reunido kuri. Ndaha'éi que la oikévove kuarahy ha'ekuéra oñerreuni, ni osẽ oguare kuarahy del domingo. No, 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 no. Jaaclaramína péa. Ha'ekuéra la costumbre de los discípulos de Yahoshua era que se reunía en el Shabbat, o sea, el séptimo día, y terminaba su reunión cuando entraba el sol. Ojeivy oike upe kuarahy opa la Shabbat, opa la séptimo día, opa la descanso, ha upépe oñepyrũ ojapóti tembi'u guasu, karu guasu. En este caso, una cena ya. Ha upévare niko he'i la partir el pan. Porque partir el pan la he'ise hína okomparti hikuái la orekóva, okomparti hikuái la tembi'u. Nde'íri ápe ojapo hague hikuái la cena pascual. Nada que ver. ¿Por qué? Porque upéva una vez al año nde ojejapo ha ndaha'éi domingo. Upéva oreko la ifecha. ¿Eh? Ko año, por ejemplo, oreko la ifecha kuri. Eh, jahechami ho'a kuri péa ko año la eh, ho'a ñandéve kuri 14 miércoles oike kuarahy. 14 y 15 de Abib, el 15 de Abib. Miércoles oike kuarahy kuri ho'água, ndaha'éi domingo. El 15 de Abib, upéva la fecha ojerrespeta la fecha bíblica. Pero ¿qué pasa? La, en, la, en, la, en el calendario cristiano se respeta el domingo y no la fecha. Se respeta el día y no la fecha. Ha upéva oiko la ñekañy. ¿Mm? Ha la ápe he'i ande que ha'ekuéra ojapo hague teĩ karu guasu, teĩ cena, jekaru guasu, ombotývo la hembiapo hikuái upe reunión ojapo hague upechava oikévo kuarahy. Mba'ére ha'e nde la oikévo kuarahy? Porque ipukúvo pévape peko he'i, el primer día de la semana reunidos los discípulos para partir el pan, Pablo le enseñaba, habiendo de salir al día siguiente y alargó el discurso hacia la medianoche. Mba'etekóta domingo pyhareve gua'u oñehuntáta hikuái ha domingo pyhareve ha ja domingo la medianoche, la 12 de la noche de madrugada ohoreíta iti hese, ndaipóingo aguanta. Péango ndaha'éi domingo oñepyrũ va'ekue pyhareve ko reunión, péango oñepyrũ kuri Shabbat. Y no se sabe qué hora empezó el Shabbat, habrá sido a la tarde, a la media tarde, no se sabe. Pero lo que sí que opávo la Shabbat, okontinuáviti ha'e oexplica hína la Torah. Porque a la noche he'i. Pépe he'i claroite. Ha bueno, ha la upéva la upe primer día a la noche, upéva sábado pyhare hína la jahátava la ñane calendario. Sábado pyhare hína upéva, porque este Israel, o sea, la Biblia pende, la kuarahy oike vove oñepyrũma otro día. Ha upéva pe sábado kuarahy oike vove oñepyrũ chupekuéra primer día, la Biblia-pe upéicha oñekonta la día. Pero a calendario romano-pe ne'ĩraiti domingo porque la 12 de la noche ha'e domingo, tahapépe ko ne'ĩra ohupyty hína igui, kuarahy oike ongo hína péva. A la noche hína. Upévare he'i reunidos los discípulos para partir el pan pyhare okarúta hína, ndaha'éi pyhareve avei. Nde'íri reunido a la mañana para partir el pan, no, pyhare hína. Pablo le enseñaba habiendo de salir el día siguiente y alargó el discurso, ahí está, hasta la medianoche. O sea, entonces, upéva pe sábado okontinua, oike la kuarahy oñepyrũ primer día ha okontinua hasta la medianoche la reunión. Ndaha'éi domingo pyhareve lo mitã. Ñantende hag̃ua péva. Y no era este las, la Santa Cena. Péva la ñane karaku hína ápe, ndaha'éi oĩ la día hína. Ndaha'éi péva la Santa Cena o ndaha'éi péva la Cena Pascual, péva peteĩ despedida nde ojapóta hikuái palo, peteĩ despedida del Shabbat, péva es costumbre de despedir, hasta hoy hacen así. Opa vove Shabbat ojejapo peteĩ cenita ojecelebra upépe, está. Isencillo upéva, ndepói ñakañy hag̃ua ápe. Y había mucha lámpara en el aposento alto donde estaban reunidos, he'i voi, esa. Porque hemos la domingo pyhare rire péa, para el calendario bíblico, ya no sería domingo, sería ya lunes a la noche, porque kuarahy ja oikéma. Pente, upéva la petende porãrã, kuarahy oike vove upe sábado oñepyrũma la domingo, ha ha'ekuéra osegíti la reunión. Ha la upéva ndepillái che ndaikuaavéima mba'éichapa ñañemongetáta. Nentendemo'ãigui. Entende arã la día. Mba'e díapa oñepyrũ, mba'e díapa opa. Mba'e órapa oñepyrũ, mba'e órapa opa la calendario bíblico. Ha la ñande la ñande calendario romano-pe a las 12 de la noche oñepyrũ, a las 12 de la noche opa. Péro upéva Roma, upéva ndaha'éi arã upéicha. Ha la Biblia-pe kuarahy oike vove oñepyrũ la día ha al otro día kuarahy oike vove opa, tuicha la diferencia. Ha upéva omokañymbaite lo mitãme. Ñañatendéke, mba'épa la oiko va'ekue ápe. Entonces, péa la oimérõ pe ñande ja'e domingo pyhare ja'e. ¿Por qué? Porque ñande domingo a las 12 de la noche pe domingo eti, pero ápe la Biblia-pe no. Péa, si va a ser el primer día a la noche, tiene que ser sábado al entrar el sol en adelante, upéva la primer día a la noche. Kuarahy oikévo pe sábado ha y un poquito más hacia adelante, upéva la sábado a la noche. Amén. Espero que esto le haya resultado esta respuesta. Amén.